autobahn. Masyado kang OP ngayon, boy. Oh. Hindi nga po tayo gumagamit. Ano ba? Si Kalista. Once a vandal gunner, Always always a vandal gunner. Nabawas din dyan mga sir. Baan? Bane ka pa. Gamitin mo na lahat ng 100% ng lakas mo, boy. Maniwala ka sa hindi. Huwag ka na lang maniwala sa totoo lang. Tagal niya mag-pick eh. Best pick niya na. Best. Ulanti ang puto. Best pick para sure win. Yes sir. Yan! Yan! Sige! Sige, kahit ano pa yan. Sige. Yabang naman. Ayaw pa mag-pick. Naku po, Ash. Nagyabang din. Nagyabang din ang mid niya. Oo na, alam na naming mid ka, tropa. Pumili ka na, wag kang pabida. Wala, kakarnuhin ko to, boy. Ismeo Marimar, por favor, Santa Maria Elementary School. Wow, ang ganda naman ni Ash. Cosmic Queen. Ganda ng isa niya, skin, ano yun? Ang laki. Yan o, putragis mo, angas. Dapat yun na lang. Humble, si tropa, humble. Wala na to, boy. Nanalo na to, boy. Narinig mo ba ako? Oo nga, boy. Sure win. Easy win. Mala easy meal. Tayong Pilipino. Dr. Mongo. Na-spam tuloy ako sa emote. Ay, sa ano? Sa chat. Mula akong ka-level sa kalaban ha. Isa lang, 82. Level 82. Sisihin siya. Wala ta. Talo to. Glorious Armada, Ash Regal Arrow. Alay niya na. Ang ganda. Maangas. Maangas ka, boy. Angas ni Fizz, oh. Si Fizz niya. 3 minutes on the shot block. 4 minutes on the shot clock. I bravely volunteer to charge in recklessly. Happy New Year, everyone! Happy New Year! Uy, angas mo naman dyan, Bane. You make it easy to be Ito yung agad yung Okay. Masakit ba? Pasensya ka na. Pasensya ka na. Huwag mo kuhanin yung CS ko, Ash. Baka gawin kitang creeps. Nakabawas yun. Ay, sa pool pa rin. Ang tanga mo naman, ba't mo sinali? Orders are more like guidelines. It's okay, better than alright.
Ano? Get in my way. I dare. Patay ka. Patay ka. Imposibleng hindi. Slain an enemy. Imposibleng hindi. Asa ka pa. Bring on the bad Tanga ka. Okay lang yan, Ash. Bawi ka next live. Enemy slain. Wanna see the fireworks? Ready? Ayoko ng Aim. fireworks. Fire. Angas mo naman. Sige, dito. Sige dito. Oh. Ay. Gonggong. Gonggong. Get in my way. Oh, eto. Ayun yung mapit Who ko. wants some? You want some? Come on. Strike quickly. Let's fly. Oh, di ikaw na. May harang. Oh, ano gagawin ko? Who wears a helmet? On my way. Let's fly. Hmm. Ally slain. Enemy slain. Here comes the boom. On my way. Top turret is under attack. Fight quickly. Tick, You have slain an enemy. Ally slain. tick. Double kill. You are on a killing spree. Nothing a little gunpowder won't fix. Gonggong. Gonggong. Sige. Patay sa'yo yan. Bag. Oh, assist. Nice one. Iyak malala. Oh, ito puwet. Wanna see the fireworks? Makulit ka, tropa. Enemy slain. Who wants some? You want some? Come on. Bring on the bad guys. Ayan na! Ayan! Ayan na! Takbo, mga gonggong! Check the kick on this sucker. Takbo! Orders are more like Takbo! guidelines. Takbo, malala. Top turret is under attack. Strike quickly. Enemy slain. Where's that helmet? Under attack. See ya. You have slain an enemy. Enemy slain. Slain. Enemy double kill. Ally slain. Nakapakitaan ng badge. Get in my way. I dare you. Bottom turret is under attack. The enemy team has slain the dragon. Danger. Retreat from the enemy champion. Engaging. Naman, kung nakapag-DR kayo. Tapos Wanna see the fireworks? Ano magagawa ng DR niya pag pinatay ko kayo? Sige, dyan na kayo. Huwag na kayo bumaba kasi yung tori nyo. Kaya nyo mabasa. Attack the Rift Herald. Oh. Asa dyan ka na, pisda. Oh, alam ko na dyan ka na, pisda. Oh. Bring on the bad guys. See ya. Eh. Now
Gasta, The enemy team has stolen eh. the Rift Herald. Enemy killing spree. Double kill. Killing spree. Ally slain. Shut down. Shut down. Wanna see the Enemy fireworks? slain. That's the time scene until I return. Eh. Bumawas ka na ng malaki dyan, tropa. Pag ako'y nakapunta sa iyo, ay talaga ka. Bring on the bad Hanggang guys. wala ako ititira sa iyong tore, ha? Sige, eto na ako, boy. Makulit ka, tropa. Check the kick on this side. Ha? Makulit ka? Makulit ka? Strike quickly. Uy! Dalawa sa akin, double kill sa akin. Bago. Nabasagan pa ng bot. Igo. Turret destroyed. Ally slain. Uyot. Tunog. Flash ka pa, boy. Who wears a helmet? Kain ang puwit. Narik. Spree. Ginagawa mo. 4-4 na ako, boy. Get in my way. I dare. Matapang tumbinyo. Mayabang na eh. Malaki na ang mukha na ito eh. Look out below. Malaki na ang mukha. Makayang ba akong harapan? See ya. Takot ka naman pala eh. Top turret is up. Matapang ka pag may kasama ka. Huwag ako. Kayang dalawa lang. 1v1 lang. Bading ka pala eh. So free on Turret lost. Makulit to. Patay ka na ngayon. You have slain an enemy. Gunggong. Boomer says hi. Nothing a little gunpowder won't fix. Patay ka na. Gunggong. Wanna see the fireworks? Attack the turret. Show me how. Hold this. Strike quickly. Turret destroyed. Kinain. See ya. Putang. Bobo ko dun ah. Hindi ako makapasok sa loob. Istan ako. Ally slain. Kakainin kita mamaya. Maghintay ka lang. Makulit ka masyado ah. 5-5 na ako. 5-1 na kanina. 5-5 pa ngayon. Enemy slain. Kada napapatay, nakakapatay, napapatay yun eh. Makulit ang mukha. Get in my way. Nakapapaya. Turret lost. Engaging. Makulit si Popo. Kapilit ah. Kain ah. Slain an enemy. Sinunod-sunod. Double kill. You have slain an enemy. Enemy turret destroyed. You don't hurt him if Ano? you don't hit him. Nagtakbuhan na yung mga loko-loko. Attack the turret. Gigil ako sa inyo mga tangaan. Sabi ko sa inyo. Enemy slain. Get in my way. Check the kick on this Ally side. slain. You don't hurt him if you don't hit him.
natin seryosohin to. Para matapos na. Makukulit to eh. Kumukulit sa mga mukha eh. Who wears a Porkit helmet? pinagbibigyan eh. Hindi ka baby. Come here. Patay ka sa akin. Surprise! Tan tan tan. Tan tan tan. Tan tan tan. Tan tan tan. Hey, wanna see the fireworks? Hindi ka dito, Bay. Kinatakbo. Tumakbo. Kala ko malakas ka. Hindi pa ako tapos eh. Huwag mo ako tatakbuhan. Uy, Bring on the bad guys. napag-ikot ako. Wala niya eh. May sinsaw pa eh. Papanchot. Pansin nila. Attack the turret. Puso bumasag. Engage. Attack the turret. Attack this champion. Attack the turret. Namihit sa labas. Wala may bagnet. You don't heard of Ubos it. kayo dyan, Manol. Ubos kayo, Manol. Ang lukas mo naman, Bane. Is under Ang attack. lakas mo, Bane. Halika rito. Titingnan natin yung attack. Triple kill. See ya. Lakas mo, Bane. Lakas mo, Bane. Ah, sakit mo yan, no? Takti na yan. Walang ka bawas-bawas, ah. Binubos ang lakas ko ng mundo, ah. Is under attack. Mapipili. Yun, inuna yung tangke. Get in my way. Double kill. Pagod kayo kay Pista. Look. Have slain an enemy. Engage. May kakabit. Door says hi. See ya. Kain. Kulang. Shut down. Barandal mo lang ako. Kung ako na barandal, wala akong kwenta. Maangas. Masyado. Has slain the dragon. Dinala. Dinala sa kawalan. Nilipad na naman ang isip ko. Nabilis mo na naman Wanna ang see the fireworks? isip ka. Look out below. Who wants some? Who wants some? Come on. God. Ally slain. Ally slain. Shut down. Bobobo nyo. Wala na kayo masitatang ah. Enemy turret destroyed. Attack the turret. Bottom turret is under attack. Turret lost. Retreat from there. Kaya ko yung dito, men. Let's fly. Bring on the bad guys. Check the kick on this sucker.
Duling. Lintik na yun. Enemy slain. Double Wait. slain. Slain. Attack the turret. Karnin mo. Kaya. Retreat from the enemy champion. Engage. Attack this champion. Nice one. Nice. That's what you call easy victory. Easy rank up, my man. MVP si Ramos. Wala niya kunat ng balugbog eh. Makunat pa sa kalabaw eh.